Moie Kanner, hei si mer erëm, Sicona Kids fir iech an haut maache mer een Nuesequiz. Ech weisen iech lo puer Biller vu Villercher a wann dir doheem wësst wat et ass, sot näischt, mee maacht just de Fanger op d'Nues. An, hutt der de Fanger op der Nues? Et handelt sech hei ëm ee Spatz. Spatzen begéinen een ganz vill dobaussen, zumools Hausspatzen a Feldspatzen. Déi gesäit een och ganz ganz oft bei eis an den Uertschaften. Dat zweet Bild ass eng Schielmees. Eis Schielmees gehéiert zu der Famill vun de Meesen an 't ass déi gréisst an déi verbreeteste Meesaart hei an Europa. An, hutt der dat drëtt Bild erkannt? Richtig, et ass eng Blomees. Eng Blomees ass méi kleng wéi d'Schielmees. Mee déi erkennt ee ganz gutt un hire blo-giele Fiederen. An se ass relativ heefeg unzetreffen. D'lescht Bild ass ee Routschwänzchen. Wéi d'Nicole scho gëschter gesot hat, ginn et där hei am Land zwou Zorten, de Gaarderoutschwanz an den Hausroutschwanz. Hei um Bild handelt sech ëm de Gaarderoutschwanz. Nächst Woch ass Thema Kraider, da léiert der puer lecker Rezepter. Bis nächst Woch, Äddi!